see side on nagu... Mitte nagu päris nagu ema ja lapse vahel, aga nagu see on lähedal sellele, sest see on nagu ikkagi, see on sinu kodu ja see on nagu maailma kõige parem koht, kus olla. See on midagi väga, väga innalist. Ma loodan, et kõikide kihlastega on samamoodi. Et nad tunned samamoodi nagu jah.